Nunatsinni nunaqarfiit, asimioqarfiit, inoqarfiit amerlasoortoramik 120 sinneqartarsimapput. Ullumikkullu nunaqarfiit 60-ip missaani amerlassuseqalersimallutik. Taakkua ilaat nunaqarfiusimasut sulilu nunaqarfiusut Maniitsup kommunerisimasaata iluaniittut ornittarlutik aallakaatitassiarisassavagut. Aallakaatitassianni arfinilinni immikkoortuligaasuni, immikkoortuni sisamaanni tallimaannilu sammissavagut Maniitsup avannaatungaani nunaqarfiusimasut oqaluttuassartaqaqisullu Ikkamiut aammalu Appamiut. Ikkamiut oqaluttuarisaanerput naapertorlugu Ikkamiut qangarsuaaniilli aamma inoqarsimasoq paasinarpoq. Itsarsuaaniilli immaqa taama oqarutta. Ikkamiut asimioqarfiuvoq nunavimmi kangerluup sermilinnguup paavata avannannguani. Tassanngaanniit 1,3 kilometer ungasissusilimmiittoq. Maniitsumut 24 kilometerinik ungasissuseqarpoq. 1918-imi tassani nunaqartut 28-usimapput, illumi illut sisamat, type 2-mik taaneqartut, type 3-lu ataaseq, tamarmik issarsuutillit. Maniitsup iluatungaatigut avannamut Ikkamiut Appamiullu ornikkaanni qaqqarsuit pinngortitaassutsimikkut kusanaqisut avatangiiseralugit ornittariaapput. Ukiarluinnalersorlu Ikkamiormiusimasoq Thomas Berthelsen ilagalugu Ikkamiunukarpugut. Thomas Berthelsen. Ikkamiormiuuvutit maani massakkut Ikkamiuniippugut. Qangaana inunngorpit? 1947-mi 24. septemberi Maniitsumi inunngorpunga. Kisianni Maniitsumi inunngoriarlunga maanga uterlutik tassa Ikkamiuni meeraanikuuvunga. Kisianni Ikkamiormiutut taasarpunga Maniitsumi inunngoraluarlunga. Angajoqqaatit kikkuugamik? Aalipak Berthelsen tammalu. Taama Berthelsen. Taava naggateqarnikuuvoq Levisenimik. Ataata sulerisuua? Ataata Maniitsumut nuukkami assigiinngitsunik suliffeqarnikuuvoq siullermik radioqarfimmi telegrammini aatsisartuunikuuvoq. Taava kingornatigut allanik suliffittaartarpoq DTU angallataani, taava nakorsaqarfiullu angallataani. Taakkunani inuttaasarluni. Maaniikkassi piniartuua imaluunniit? Suu, maaniikkatta piniartuuvoq. Kisianni ataataga Kangerluarsummi inunngornikuuvoq. Kangerluarsummiuuvoq. Taava qatanngutaa Miikkuuli Ikkamiormiumik Ulrik Tunnaatuusen uinimmat ilaqutariit Kangerluarsumminngaanniit maanga Ikkamiunut nuussimapput. Appamiut asimioqarfiuvoq Tunup paavata avannaani nunavimmi narsaamanermi manippianngitsumiittoq. Asimioqarfik 1875 siornagut pilersuusimavoq. 1918-imi inuit 58-iupput, illuni arfineq-pingasuni najugallit. Type 1 tallimaapput, tamarmik kissarsuuteqanngitsut, type 3 marluk, kiisalu type 4 ataaseq. Tamakkua saniatigut aamma piniarniartarfimmik illoqarpoq, ujaqqanik issumillu qarmalimmik, qilalukkanik qaqortarniarnerup nalaani atorneqartartumik. Inunngorpunga Kangaamiuni aggustip qulingani 1940. Tassa Kangaamiuni inunngorsimaninni pissutaagunarpoq. Ananaga nunaqarfitsinni juumuujugami. Tassa passussiussaqannginnami Kangaamiunut erniartorsimavoq. Taamaalillunga Kangaamiuni ilunngorsimavunga. Kisianni Appamiuni peroriartorsimavunga inersimalerneq tikillugu. Tassa angajoqqaatit Appamiormiuupput? Suu. Angajoqqaakka Appamiormiuupput. Kisianni inunngornissara sioqqullugu ataatannik aatakkukka Lars Møllerikkut Narsarmiormiuusimapput Kangaamiut timaani. Taavalu Appamiuni qilalugaqarnersuata nalaani immaqa taama oqaatigisarpaat Appamiunut nuussimapput. Tassa uanga inunngornissara sioqqullugu. Kisianni tassa aamma anaananni siulikka, Natania Ajoqi Qipingasumi inunngorsimavoq. Tassa Napasumi, massakkut Napasumi taasagaanni. Tassa ajoqinngorami Appamiuni ajoqinngorsimavoq. Inuunilu tamaat taakani ajoqiusimalluni. Tassa Qipingasormiunik Narsarmiormiunillu siuleqarpunga. Uani massakkut lejrskoletut atorneqartartumik atuarpit? Suu, tassani atualaarnikuuvunga aamma. Aap. Taava aamma ajoqiat Juunarsi Tunnaatuusinni. Aap. Ajaga Anniita nuliarigamiuk. Taava taakkunaniittarpunga Maniitsumut nooreraluarlutaluunniit taakkunaniillunga aamma Appamiuniinnikuuvunga aamma Kangaamiuni. Taakkunani angallatinnguaqarmata aalisarlutik ernerat aappalaat angallatinnguaqarmat aalisaqatigisarnikuuara. Ikkamiut saannguat ikkannerugami aalisarfiujuartarpoq. Ikkami eqqaa tamarmi aalisarfiusarpoq. Taavalu kingorna aalisakkerivittaaramik aakanna toqqavia ersippoq. Takanunga tunioraasarput aalisakkanik. Eqqaamavara Søren Suuloqut. Suuloqut pisarpaat, Nukappilukkut, Halman. Aalisartitsisuusoq. Taava aalisartitsisuujunnaarmat aatama Ortup paarlannikuuaa. Aalisartitsisunngorluni aamma takanani. Unnia taamanikkut saarullik kiilumut tisaaq qernertortariagaq errortoqqeqqissaagaq kiilumut 5 euro. Taamaassimassaaq. 5 euro qanormita naleqarpa taamanikkut? Ila. Taamanikkut naleqarlualaarunarpoq immaqa. Aap. Massakkumut naleqqiullugu. Suu. Pisiassat tungaat eqqarsaatigalugu. Aap, suu. Ilami taamanikkut nalitulaassaqaaq 5 euro annikiginarsinnaagaluarluni suliarujussuummata saarulliit. Aap. Maani tassa eqqassinni tamarmik aalisarfiuvoq. Aap, tassa aalisarfiuvoq, aalisagarpassuaqartarpoq. Aap. Tassa ammassat pueruttoraangata ikkamiut avataatiginnguat timmiarparpassuanittarput agiortorpassuit tassa ammassannik agiortut. Aap. Taava ningitsilaarluni saarullippassuit taava takanunga aalisakkerivimmi tulaassorneqartarput tunisisarlutik. Tassa taamanikkut inuttuiarput. Tassa immaqa 80 missaani inoqarput. Ilitsoornerma nalaani immaqa oqaatigilluinnarlugu suli imatut illuliortiterneq ingerlanngikkallarmat oqartarneratut illuinnarnik illoqartoqarpoq suli, tassa ujaqqanik issunillu qarmalimmik illullit pingasut missaani pingasuugunarput angumeraakka. Tassa 40-kkunni. Aap. Naajartornerani. 40-kkut aallartilaarnerani. Aallartilaarnerani. Aap. Tassa Appamiut immaqa taalaarukku, Appamiut ukiuinnaaqqaarsimavoq. Taamatulli Appamiut meeqqat ukiuippassuaqarami illukorpassuarput taamaammat. Tassa Appamiut ukiivittuinnaq atuussimavoq ukiorpassuarni. Taavalu 1840-kkut ingerlaneranni aatsaat ukiut kaajallallugu najugaqarfiulersimalluni, tassa asimioqarfinngorsimalluni. Tassa taamanersuarli inoqarfittut, asimioqarfittut atuutilersimavoq. Tassa imaakkami siuligut ukiiveqartarput illunik, illoqartarput. Taavalu aasaakkaangatigut upernaakkut aniserlutik piniarfigissumut anisertarsimapput. Taavalu aatsaat ukiakkut ukiivigisaminnut minni illuliorlutik ukiisarlutik. Tassa Appamiut taamaattoq eqqarsimavoq. Tassa oqarnittut 1840-kkut aatsaat ingerlaneranni nunaqarfittut atuutilersimalluni. Taamaammat piniartuinnavinnik inoqaqqaarsimavoq soorunami, inoqarpoq. Ilitserulerninni qajallit marluk angumerakka. Taakku piniartuupput. Aammalu taamanikkut ilitserulerninni saarulliit tunisaalereersimasut ilitserigama. Taamani qanga qilalugaasarillarmata orsiviusimasoq, orsuleerfiulersimasoq, aalisakkerivittoq atulersimasoq ilitserivunga. Ajoqiullunilu ilinniartitsisuuvoq taamanikkut Juunarsi, Juunars Tunnaatuusinni. Aap. Ajamma uia. Aap. Tassunga atuartarpugut. Aap. Ilinniarsimasuuvoq aat. Ajoqitut Nuummi atuarnikuuvoq taamanikkut ajoqit aamma ilinniartitsisutut tiguneqartarami. Aappi. Suu. Ukiorpaalussuit ilinniareersimalluni maani ilinniartitsisuusimassaaq. Ajoqiulluni. Tusaamaanut ajoqitut ilinniartut aamma ukiut ataasiinnaanngitsut ilinniartarsimammata. Suu. Nuummi. Tamaaniiginnavissimanerluni. Naamik, nuunnikuuvoq Appamiunut. Aap. Taavalu aamma Kangaamiunut nuunnikuulluni. Aap. Taava taakku ilaginikuuakka. Aap. Angalatinnguaqarmata ernerat aappalaat angalaqatigisarakku. Aap. Aamma Appamiuni aamma atualaarnikuuvunga aamma tassunga Juunarsimut. Aap. Suna sammisarpisigit atuakkanik, atuagaqarpisi? Taamanikkut taakku naluneqarunanngillat ABT tamakkua sammisarpagut. Aap. Atuakkanik. ABT. Aap. Taakkuinnavit? Allanik soorunami allattarissani aamma ilinniartinneqartarpagut. Aap, makkumi imaattut ajoqersuutit. Aamma tamakku pisarpagut. Uppernermut tunngasut. Uppernermut tunngasut. Aap. Tamakku pingaartinneqarput. Aap. Taamanikkut. Aap. Aamma immaqa taamanikkut ilissinnit pingaartinneqarsimassaaq alanngaarsinnaaneq. Suu, taamaappoq. Alanngaarniartarpugut ilinniagassinneqarluta. Aap. Ikkamiut pisiniarfeqarnikuua? Naamik, Maniitsumut qallunniartarput. Aap. Pisiniarfeqanngilaq. Aap. Okay. Ikkamiunik inoqarnini tamakkivillugu tassa Maniitsumut niuerniariartortarput. Aap, taamaappoq. Aap. Taamanikkut ukiorissuinnaani ajorami. Aap. Sikorujussuartarpoq. Ilaatigut piniarfissaarullutik. Taamaallutik meeraanerma nalaani immaqa marluk pingasut missaanni ukioqarsimassaanga. Aap. Tussaarullutik maani Maniitsumut sikukkut pisussimapput. Aap. Uanga taamanikkut meeraaraavunga kakataasimavunga sikukkut silammukarneranni. Aap. Utoqqaat aatakkukka, Paaviakkut aamma ajagigaluara Ungaaralami pisarparput. Aap. Ataatakkukka ilagalugit pisuinnaq sikuinnarsuakkut silammukarsimapput Maniitsumut. Aap. Taamanikkut sikuusimaqaaq. Tassa Maniitsup kangiatungaatigut aqasseqarajukkut tamaana nunalissimapput utoqqartakasaat nukillaarlutik. Aap. Ingerlarpiarunnaarlutik. Aap. Taava taamanikkut poorskip nalaaniusimagami, silammukarnerinni issuatsiartarfiup qooratigut nuisimapput taamanikkut poorskip juullikkutulli immaqa nalliussisarsimavaat. Aap. Taakkuuna issuatsiartarfiup qooratigut nuigamik Maniitsormiut unnuakkut silatangiarpalaarsuuvoq. Aap. Tusarsimavaat. Aap. Aap. Tassa nalliuttorsuartut pingaartutut juullikkutulli poorski atortarsimavaat. Aap. Taamanikkut. Aap. Tassa qangaanerusoq taamaassimapput. Qangaanerusoq taamaassimapput. Taamanikkut silammukaramik sikukkoorlutik anaanat ilaasimavaa? Suu, ataataga ilaavoq. Aap. Anaanagigaluarpiuk eqqartornikuugaa naartullunigooq silammukarnikuugamik? Aap, immaqa qatanngutima arlaat. Aap. Tullerissimassavara immaqa najaga. Ila nukittusimaqaat taamani kalaallit. Suu. Suu. Maanngaanniit Maniitsup tungaanut 24 kilometer missaaniippoq. Aap. Sikuinnakkullu mianersortariaqarlutillu sarfartoorsuugami. Taamaappoq. Pikkorissimaqaat. 1920-kkut ingerlaneranni atuarfik oqaluffiutigisoq sananeqarsimavoq. Taava kingusinnerusukkut Appamiut ineerummata Ikkamiunut lærerskolimut uiggiullugu taanna nuunneqarsimavoq, massakkummi Napavoq takuneqarsinnaalluni. Tassa kitaatungerliaq una Ikkamiunit. Aap, suu, tassa taanna. Tassa meeraanitsinnit ilitsoqquppara oqaluffeqarluta. Oqaluffik atuarfittut atuukkami. Atuarfittut atortarparput oqaluffiup qinngua saagorsuaqarami. Atualeraangatta saaguneqartarpoq oqaluffiup qinngua. Taavalu sapaatikkut naalagiarfissami saagorsui illuartiinnartarlugu. Tassa taamatut atuuppoq inuerunnissaa tikillugu. Tassa altaria imaluunniit oqalussisarfiata nalaa saagortarpoq. Altarip nalaa saaguneqartarpoq, suu. Taanna pingaarnerusartaa assiinnarlugu. Ajoqeqarpami taamanikkut? Tassa ilitsersuuvunga aataga oqaatigereeraanga taanna Qipingasuminngaanneersoq, Napasuminngaanneersoq, aataga ajoqiuvoq ilitsorulerninni. Kisianni Natania. Natania. Nataniel Boasen. Tassa uggornaraluartumik suli utoqqalivinnani TB-mik nappaateqalerluni suliunnaarpoq. Tassa ilitsoraanga ajoqiusoq. Taavalu napparsimalermat siullermik Jonas Tønnesen juunaralaartuarput. Ajoqiullatsiarpoq, simavoq, ajoqiullatsiarpormi. Tassa ikani ammaqqumi Qeqertami najugaqarnikut taakani ilaquttamini najugaqarnikuusimallugit Appamiunut ilaquttamini nuunnikuugamik. Taava sivitsunngitsoq Kangaamiut timaani nunaqarfik timerliit ajoqiat, timerliit inueruttussanngormata timerliit ajoqiat Jens Jensen Appamiunut ajoqinngorpoq. Taanna atuartuunera tamaat tassunga uanga atuarnikuuvunga. Tassa oqaatigaat inuttusooruttormat 80-it missaanni innoqarsimasoq Appamiut. Qanormi pisiniarfeqartarpa niuersinnaasunik niuertoruseqartarpa? Angajoqqaama oqalugisaanera malillugu siornatigut sillimmateqarfiusimavoq. Tassa maani Kangaamiormiusimasoq kingusinnerusukkut maanga nuuttoq Ujorsinnguaq Josef Kreutzmann. Taakani tamakkuninnga nakkutilliisuusimavoq. Tassa taanna angumerinngilara uanga taakani sillimmateqarneq. Kisianni tassa kingusinnerusukkut immaqa eqqaaqqaalaarukku taanna Aalisakkerivik oqaatigisara orsuikkuusimasoq. 1940-kkut qiteqqunneranni Appamiut saatungaani qeqertami atunngitsumi aalisakkeriuliorput. Angisuukullassuuvoq taanna. Iluatungerlerikkami. Iluatungaa oqorsagaalluni kissarsuussualerlugu. Ukiumi taaritsut qerinariarlugit. Kisianni tassa una orsuikoq atorallarmat oktobereqaannalersusaarulli tunisaanera unittarpoq. Tassa taaritsut qerisarmata. Aatsaallu upernaakkut maajimi maanngaanniit aalisartitsisoq tikittarpoq. Immaqa siulliunnersut ilisimalluagaat Jørgen Lyberth Ujuulut. Taanna ilaquttanilu aasaq naallugu taakani aalisartitsisuusarpoq oktober tikillugu. Taanna taasara atunngitsumi aalisakkerivik tassa inermat, tassa uagummi inuusuttuinnata nalaani atorlualivipparput. Aalisagalissuusarami Appamiut. Tassa taanna aalisakkerivik Appamiut silatinnguaniittoq qeqertamiittoq. Qeqertamiittoq. Akiatungaaniittoq. Aa. Tassa toqqavikkua ersipput taaka. Aa. Taanna Kangaamiuni niuertorutsip Sandborgip peqqusineratigut issaterlugu Kangaamiut nuunneqarpoq. Kangaamiuni napagut taanna suli. Taanna Appamiut aalisakkerivikkuit ersippoq. Tassa tassani saarullittagut suliarisarpagut arfineq-pingasut tungaanut, arfineq-pingasunut suliartuaangata tuneriaannanngorlugit, tisareerlugit, erroreerlugit. Tassa taamaailluta tunisigaangatta. Aalisartitsilerput Ujuulut taakkunnassarmat Kangaamiuninngaanniit aalisartitsilertarpugut Israel Villadsenip sulisoqarpoq taanna ilaanni marluk ilaanni ataaseq tarajorterisussat. Kisianni tassa iluaqutigaarput aamma tunisagut erroqqinneqassagaangata laajaasarpugut erroqqinermi laajaalluta ikiortaalluta. Taavalu aamma poortornerini, tassa avalatsitassanngorlugit poortornerini aamma laajaasarluta. Taamaalilluta aalisagartagut immaqa marloriaammik akissarsiutigisarnikuuagut.